Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Уажәы иааркьаҿны ишәҳардыруеит аҭыжьымҭа злашьақәгылоу анҵамҭақәа. Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿы ҳазҭоу амзазы ҳтәыла арбџьармчқәа разыҟаҵара аус азы аихшьаалақәа ҟарҵеит. Аҟәа ақалақь аҿы аҳәынҭқарратә дыррақәа аус рыдуларҭатә центр еиҿкаахоит. Аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ инапынҵақәа назыгӡо Џьансыхә Нанба Аџьынџьтәылатәи еибашьра дуӡӡа 80 шықәса ахыҵра иазку аныҳәатәи агәаларшәаратәи усмҩаԥгатәқәа реиҿкааразы изаамҭанытәиу аилатәара мҩаԥигеит. Акомиссиа ажәалагала ҟанаҵоит Аԥсны инхо Аџьынџьтәылатәи еибашьра дуӡӡа аветеранцәа знықтәи аԥара рызшәаразы. Аусмҩаԥгатә ахәҭа хадақәа мҩаԥысуеит лаҵарамза 9 рзы. Аҟәа амшын аԥшаҳәа идырым асолдаҭ ибаҟа аҿаԥхьа аиааира апарад азгәаҭоуп. Ахақәиҭра ашҭаҿы иҟалоит аныҳәатә концерт. Иара убас ари амш аҽны аныҳәатә феерверк мҩаԥгахоит. Аныҳәа мшқәа рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра аефир еиҿкаахоит архивтә материалқәа рыла. Лаҵарамза 8-и 10-и рзы Дәрыԥшь ақыҭан иазгәаҭоуп аҽтәы спорт хәмаррақәа. Иара убас Џьансыхә Нанба имҩаԥигеит Аԥсны раԥхьатәи ахада, Аԥсны афырхаҵа, Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара занашьоу Владислав Арӡынба диижьҭеи 80 шықәса азгәаҭара иазкыз аҳәынҭқарратә комиссиа ахԥатәи аилатәара. Аилатәара иалахәыз Аԥсны Аконституциатә усӡбарҭеи анаукақәа ракадемиа Аԥсуа ҭҵааратә институти аҳәынҭқарратә университети аибашьратә фырхаҵаратә музеии акомиссиа ахәаԥшразы инарышьҭыз аусмҩаԥгатәқәа рыплан иахәаԥшит. Иара убас иазааҭгылеит акультура аминистрреи аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә хеилаки иаздырхиаз аусмҩаԥгатәқәа рыплан. Владислав Арӡынба ииубилеи иазку агәырӷьаратә еилатәара азгәаҭоуп лаҵарамза 14 рзы. Аусмҩаԥгатә мҩаԥысуеит Аԥсуа театр аҿы. Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿы ҳазҭоу ашықәс хәажәкырамзазы ҳтәыла арбџьармчқәа разыҟаҵара аус азы аихшьаалақәа ҟарҵеит. Иазгәаҭан ари амза иалагӡаны 20 инареиҳаны аусмҩаԥгатәқәа шеиҿкааз, урҭ рахьтә арратә зыҟаҵарақәа быжьба. Аилатәара иалахәын аусбарҭақәа реиҳабацәеи аҟәшақәа ркомандирцәеи. Аԥсны арбџьармчқәа рыштаб хада аиҳабы аинрал-полковник Владимир Савченко аминистр инапынҵақәа назыгӡо Владимир Ануа изеиҭеиҳәеит ари амза иалагӡаны имҩаԥгаз аусурақәа ртәы. Всего за март месяц проведено более 20 мероприятий, из них учений и тренировок, в том числе охватывающих стратегические и оперативные уровни управления вооружённых сил, семь. В ходе их проведения активное участие принимали оперативные группы силовых структур, это уже у нас традиционно, а также решались частные задачи в интересах действия штабов и войск нашей армии военнослужащими Вооружённых сил Российской Федерации. В ходе подготовки штабов и войск мы по-прежнему уделяли особое внимание действиям в ночных условиях, отработке нестандартных, неожиданных для вероятного противника приёмов и способов действий войск, повышение их маневренных возможностей, а также способности в сжатые сроки вывести войска из-под удара вероятного противника. Хороших результатов в подготовке войск добились коллективы, которыми командуют генерал-лейтенанты Авицба и генерал-лейтенанты Гумба, а также полковники Квициния, Дармава, Любовский, подполковник Ахуба. Товарищ министр обороны, заметных результатов добивается и коллектив, которым командует заместитель министра обороны генерал-лейтенант Парцхол-оглы и полковник Мужба. Принятое решение по созданию такого коллектива оправдано. Хороших результатов и добиваются также наши молодые подчинённые командиры, старший лейтенант Аджинджал. В современных, особенно будущих военных конфликтах, особую роль играют и будут играть высокотехнологичные средства поражения. В этом месяце мы провели ряд экспериментов технических. Товарищ министр обороны, получен положительный результат, он нас радует. И, конечно, мы будем использовать в дальнейшем для наращивания потенциальных возможностей наших вооружённых сил. Кроме того, в текущем месяце, товарищ министр обороны, отработаны вопросы повышения боевой готовности и существенного повышения управления войсками. Разработаны все необходимые документы и заложены в установленном порядке. Шәача дааныркылеит ателеграм-канал «Аԥсны аҳәынҭқарра администратор», Аԥсни Урыстәылеи ртәылауаҩ Ҭемыр Агрба. Иара ихатәы телеграм-канал аҿы атерроризм дадгыланы акьыԥхьымҭақәа ҟаиҵон. Ҭемыр Агрба 1991 шықәса инаркны 2006 шықәсанӡа Чечентәыла изакәанымкәа зусура ҳәаа ақәызҵоз атеррористтә еиҿкаарақәа дрызгәдуун. Икьыԥхьымҭақәа руак аҿы Басаев ибаҟа аргыларазы имаз ахшыҩҵак рылаирҵәон. Аблогер далацәажәон, иара убас апропагандагьы азиуан Аԥсни Қырҭтәылеи Ҭырқәтәылеи реизааигәахара. Урыстәыла ацәа хызхуаз аматериалқәа иҩуан. Атерроризм дахьадгылоз азы ашьауӷатә ус хацыркуп, 7 шықәса рҿынӡа аҭакра иқәшәар алшоит. Аҟәа ақалақьтә усӡбарҭа аӡбамҭала акультура министрра ԥасатәи анапхгаҩы Гәдиса Агрба имазара имхны арежим ӷәӷәала 5 шықәса абахҭаҿы аҭакра иқәҵоуп. Иара имаҵзура ихы иархәаны дӷьычит ҳәа ахара идыԥхьаӡалоуп. Иара убас ари азҵаара аҵыхәала Агрба инаиваргыланы зус иахәаԥшуаз Надир Џьнал 6 шықәса азеиԥш режим ала аҭакра иқәҵоуп имазара имхны. На основании части 3 статьи 63 Уголовного кодекса Республики Абхазия по совокупности преступлений, предусмотренной частью 4 статьи 157, частью 4 статьи 157 Уголовного кодекса Республики Абхазия, путём частичного сложения назначенных наказаний Агрба Гудису Эдуардовичу окончательно назначить наказание в виде 5 лет лишения свободы с конфискацией имущества с отбыванием наказания в исправительной колонии строгого режима. Меру пресечения в виде домашнего ареста, избранную в отношении Агрба Гудиса Эдуардовича 16 сентября 2022 года, отменить и взять его под стражу в зале суда. Срок наказания исчислять с 28 марта 2025 года. Зачесть в срок отбывания наказания Агрба время его содержания под стражей в период с 20 апреля 2022 года по 16 сентября 2022 года включительно. Из расчёта 2 дня нахождения под стражей за 3 дня отбывания лишения свободы в исправительной колонии строгого режима, а также время его содержания под домашним арестом в период с 17 сентября 2022 года по 28 марта 2025 года включительно, из расчёта 1 день нахождения под домашним арестом за 1 день отбывания лишения свободы в исправительной колонии строгого режима. Джанал Надира Ривазовича признать невиновным и оправдать его по предъявленному обвинению в совершении преступления, предусмотренного частью 5 статьи 32, части 4 статьи 157 по эпизоду, связанному с договором поставки светотехнического оборудования, на основании пункта 3 части 2 статьи 302 Уголовного процессуального кодекса Республики Абхазия в связи с отсутствием состава преступления, признав за ним в этой части право на реабилитацию. Признать Джинал Надира Ривазовича виновным в совершении преступления, предусмотренного частью 4 статьи 156 Уголовного кодекса Республики Абхазия по эпизоду, связанному с приобретением звукового оборудования, и назначить ему наказание в виде лишения свободы на срок 6 лет с конфискацией имущества с отбыванием наказания в исправительной колонии общего режима. Срок наказания исчислять с 28 марта 2025 года. Меру пресечения в виде домашнего ареста, избранную в отношении Джинал Надира Ривазовича 26 апреля 2022 года, отменить. Исковые требования Министерства культуры Республики Абхазия оставить без рассмотрения с признанием за потерпевшим права на обращение с данным иском в порядке гражданского судопроизводства. Аҟәа аҳәынҭқарратә дыррақәа аус рыдуларҭатә центр еиҿкаахоит. Уи аимадареи амассатә коммуникациақәеи ацифратә ҿиареи рзы аҳәынҭқарратә еилакы иадҳәалоуп. Ацентр иалнаршало атәы ҳҭыхратә гәыԥ ранҵамҭаҿы. Аимадареи амассатә коммуникациақәеи ацифратә ҿиареи рзы аҳәынҭқарратә еилакы Аԥсны ауааԥсыра аԥхьаҟа ирыхәаша аус ду иаҿуп. Избанзар, аамҭа ԥхьаҟа ицоит, есымшааира аҿыцрақәа цәырҵуеит. Аҳәынҭқарратә дыррақәа аус рыдуларҭатә центр аргылара нап аркуп. Иара аҭахуп ҳтәыла ацифратә ҿиара аԥеиԥш аиуразы. Ирынаҭозеи ажәлар, ианаҭозеи аҳәынҭқарра иахьа иҳаргыло аҳәынҭқарратә дыррақәа аус рыдуларҭа центр? Ауаа русура арманшәалоит, ауаҩы аус ахьиуазаалакгьы аҭагылазаашьа иоуеит, иусурҭа аҭыԥаҿ дыштәоу иаарласны ақьаад иахьақәнаго аҭыԥ аҟынӡа анагара. Уи апрограммаҿ уа иҟалоит еихшаны, нас, дарбан усуҩу, иарбан ҩаӡара аҟынӡа, иарбан документу иааиртырц, дзыԥхьарц илшо. Абри ацентр ргылан иҟалар, ауаа ҭыԥк аҿы инеины ршәахтәқәа ршәо, алашара ахәоума, егьирас даҽа шәахтәк ршәома, аҭагылазаашьа бзиа рзаԥҵара. Иара убасгьы салацәажәар сҭахуп електронтә цифратә напаҵаҩра. Уи иахьа ус ауеит, ушьҭа шықәсқәак ҵуеит ҳхы иаҳархәоижьҭеи, ауаа ирзыманшәалоуп, раамҭа еиҿнакаауеит, рус арманшәалоит, агәаран ақәгылара аҭахӡам, џьара усбарҭак аҿы инеины уа зыԥшра аҭахӡам, рҭыԥаҿ иштәоу ақьаад напаҵаҩны иахьақәнаго аҭыԥ аҿы инарышьҭуеит. Ацентр агәеисырҭа еиҿкаахоит Аҟәатәи ақалақьтә ҭелтә станциа иаҵанакуа ахыбраҿы. Хаҭала аҩбатәи аихагыла аҿоуп аимадара иазку зегьы ахьыҟало. Ари аҭыԥ баша иалхмызт, ацәаҳәақәа реиҿкаараҟны даара иманшәаланы иахьазԥхьагәаҭоу азоуп изалххазгьы. Аԥсны аиҳабыра ирыдыркылахьан ақәҵара аҳәынҭқарратә информациатә ресурсқәеи адырраҭаратә базақәеи рышьақәгылареи, рыҵәахреи, рхархәареи, рыхьчареи иазку асистема аԥҵаразы. Убри аус инақәыршәаны апрограмма х-етапкны аҽашоит, ахарџь зегьы ашәоит аҳәынҭқарра. Актәи аҩбатәи аетап мҩаԥысран иҟан 2023 шықәса рзыҳәан, ахԥатәи аетап уи 2024, 2025 шықәса рзыҳәан. Ари аусурақәа ахыркәшара қәнагоуп ԥхынҷкәын 11 рзыҳәан. Даара агәыӷра ҳамоуп, ҳахьӡап ҳәа, аԥынгылақәа шыҟоугьы, аԥынгылақәа, нас уи иахьа абри ҳакәша-мыкәша имҩаԥысуа ахҭысқәа ирыхҟьаноуп изыҟоу, асанкциақәа иҟоу ирыхҟьаны, аха ҳахьӡап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Аҳәынҭқарратә дыррақәа аус рыдуларҭатә центр етап-етапла аргылара иаҿуп. Аусурақәа рыхәҭак хыркәшоуп уажәнатә. Еиуеиԥшым ацәаҳәақәеи акоммуникациақәеи ацифратә маругақәеи ахьеиҿкаахо амашьынатә зал аҿы аусурақәа хдыркәшахьеит актәи аетап иҭагӡаны. Это система холодного коридора, то есть, как вы наблюдаете, сверху поступает охлаждённый воздух, поступает в этот коридор и непосредственно уже на телекоммуникационные шкафы для охлаждения работающего оборудования. Данная система позволяет оптимизировать охлаждение этого оборудования с наименьшими затратами по электроэнергии. Данный экран после ввода в эксплуатацию позволит в режиме онлайн наблюдать за всеми параметрами, за всеми датчиками, установленными в этом коридоре. Это датчики влажности, датчики температуры и датчики напряжения. Аҳәынҭқарратә дыррақәа аус рыдуларҭатә центр иаҵанакуа аусзуҩцәа рзгьы ауадақәа еиҿкаахоит, иҟалоит анапхгара ахьтәоу хазы, IT специалистцәа аус ахьырыло хазы, ажәакала, усбарҭак иаҭаххаша амаругақәа зегь рыла еиқәшәазаауеит аимадара аусзуҩцәа. Ари аҭыԥ авараҟны ахьчаҩцәа руада ҟалоит, уигьы ҳаамҭа иақәшәо еиҿкаауп. Аҭӡы икыдуп асеткақәа, ацәаҳәақәа зықәныҟәало, акы ауҭаххаргьы урҭ рырҽеира арманшәаларазы. Аргыларатә усурақәа реиҿкаара аинтернет-провайдер аилахәыра система анапы иануп. Ахарџь шаауа аҳәынҭқарра аҟынтә иоуп, иара уигьы хы-етапкны ишоуп, зынӡа абри аҳәынҭқарратә дыррақәа аус адуларҭа ацентр аргылара азыҳәан иарбоуп 140 миллион, актәи, аҩбатәи аетап аҿы 50 миллион, ахԥатәи аетап, ишысҳәаз еиԥш, уи 24, 25-тәи ашықәсқәа рзыҳәан, актәи ахәҭаҿы 40 миллион, аҩбатәи ахәҭаҿы даҽа 50 миллион. Ну, уи аҳәынҭқарра ацхыраароуп, ара аҳәынҭқарра ада Ҳара ҳамчқәа ала, аимадара акомитет амч ала уи аус нагӡашьа змам усуп, избанзар ахарџь рацәаны иацуп, ҳара уи аҩыза алшарақәа ҳамаӡам. Насгьы иазгәасҭарц исҭаху убри ауп, ари иахьа аргылара ҳазҿу, ари аԥышәа, атәым ҳәынҭқаррақәа рԥышәа ишаҳнарбаз ала, ари инымҵәаӡо ргылароуп есқьынгьы, избанзар иахьа абри аплан иақәшәо аргылара ҳаҿуп ацентр, аха уаҵәы даҽа аамҭак, даҽа технологиақәак цәырҵыр ауеит, ҳара убри атехнологиақәа инарықәыршәаны иҵегьы ԥхьаҟа ҳцалароуп, абри иҳаргылаз ԥхьаҟа инаҳгалароуп. Аҳәынҭқарратә дыррақәа аус рыдуларҭатә центр ахьеиҿкаахо Аҟәатәи ақалақьтә ҭелтә станциа иаҵанакуа ахыб аҭагылазаашьа даара иуашәшәыран. Қәак леицыԥхьаӡа, еихагылацыԥхьаӡа илбаауан. Ацентр ахьыҟало аҩбатәи аихагыла уи даара иаԥырхагахар ауан. Уи азы ацентр аргылара иазаушьҭыз аԥарақәа рыхәҭак шьҭын ахыбра арҽеиразы. Аусурақәа ишахәҭоу ацара иаҿуп, макьана аилаха ҳамаӡам. Абарҭ атехникатә маҭәашьарқәа Аԥсны агара азыҳәан ауадаҩрақәа маҷк аан, аха урҭгьы нас иӡбоуп, урҭгьы ианаамҭоу ҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Макьана ҳаиҵазырхо ҳәа акгьы ҳамаӡам. Ари ахыбраҿы, иара ахаҭа ахыб адагьы, егьырҭ, нас алашароума, аӡоума, зымҩаԥгагоума, акагьы аус ауӡомызт, избанзар ари аихагыла рхы иадмырхәоижьҭеи акрааҵуеит. Убри аҵыхәала аргылара ҳаналага аԥхьа ахыб ала ҳалагеит, избанзар ахыб ақәа клысуан, абра ақәа уцыԥхьаӡа актәи аихагылақәа рҟынӡа аӡы неиуан. Убри азыҳәаны аԥхьа ахыбра ҟаҳҵеит, нас ишаҭахыз афымца мҩаԥгагақәагьы нагатәын, урҭгьы ааҳгеит, аӡгьы, зегьы убыс, убырҭ раԥхьа, убырҭ аусуратәқәа аԥхьа иҟаҵан. Аҳәынҭқарратә дыррақәа аус рыдуларҭатә центр аҿы аусурақәа рхыркәшара азгәаҭоуп ҳазну ашықәс ԥхынҷкәынмза анҵәамҭаз. Нала Чхьынџьариаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҩыџьа атәылауаа закәан шьаҭада ирымаз ахымцабџьар рымхуп. Шәахәаԥш Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура иазнархиаз анҵамҭа. Закәан шьаҭа амамкәа хымцабџьар амазаара афактқәа ҩба аадырԥшит ашьаусԥшаара аусбарҭа аусзуҩцәа Гәдоуҭа ақалақь аҟны имҩаԥыргоз аоператив-профилактикатә усмҩаԥгатәқәа раан. Асистема Макаров иатәу атапанча, напыла ҟаҵара хымцабџьарны иҟаз, насгьы џьаԥҳаны зцыз Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусԥшаара аусбарҭеи Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәшеи русзуҩцәа еимырхит аҳҭнықалақь аҟны инхо 1982 шықәса рзы ииз Габлиа Бесик Зураб-иԥа. Ари афакт азы атәылауаҩ Габлиа иганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацыркуп. Аиԥш зеиԥшу ацәгьоура идырԥхьаӡалоит Гәдоуҭа ақалақь аҟны инхо 1998 шықәса рзы ииз Гамсаниа Адам Адгәыр-иԥа. Зыӡбахә ҳәоу иаахәаны иныҟәигон аџьаԥҳаны зҭаз напыла ҟаҵара револьвер. Уи иара Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа имырхит. Зыӡбахә ҳәоу атәылауаа аусҭҵаара мҩаԥысуанаҵы иахәҭоу ахымҩаԥгашьа деилыркааны аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала иоужьуп. Ихацырку ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша. Шәачеи Аԥсни рыбжьара амшынтә еимадара хацыркхар ауеит ҳәа аҳәамҭа ҟаиҵеит Урыстәыла атранспорт аминистр Роман Старовои ателеканал «Россиа 24» иаиҭаз аинтервиу аҿы. Ари азҵаара Шәача ахадара аус адырулоит. Уажәы амш зеиԥшрахо еилаҳкаап. Аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит. Уахынла 7-12, ҽынла 19-24 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 11 градус ыҟоуп. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы. Ҽаџьара ииашәымган шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.